Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahil malikid dayyan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, sayyidi waladi Adnan, wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil mizan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, wa ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan segenap para alim ulama, para tuan guru, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, para pengelingsir, para sesepuh, para kaling, kiai, RT, singkatnya hadirin hadirat, jamaah Musholla Cahyen Iman yang dewek hormati dan muliakan. Inggih, alhamdulillah, syukur tiang pelungguh sami bau bedait eleq kebian niki. Dalam keadaan sehat walafiat, nggih. Ampure agak lambat niki tiang. Nike montong sapah ilik ngebut baru tiang. Kebetulan beliau nelpon, akejaran niki tetes sembahyang asar, laguq ndin bau niki tiang. Jarin tamet juluq juk nike bale, karena sudah kelaeq tanuq endah oneq eleq acare niki, udik semen lalu juk ding. Ye parap kedua, mu betelah niki dareq ibu. Telah bene niki dareq ni araq urun musholla, betelah niki. Boya-boya anaraq jeding entu dalem, laguq nino tekadu. Mun terus ndaraq jeding no niki. Oh, niki taoq, Pak, jeding niki base. Lemaq ambe mem ndeq percaye niki dareq taoq, Ibu. Niki to jeding niki unin. Mulalo ke nyerepek niki, maka-maka kanu munin araq tumbun. Mun berembe ruang ka bekekes tu kendan unu, munin araq dengan laun engat angen kemeni. Teh lampaq be pelayu bale le juluq onik. Burung nini sugul mut serang enu mut takut ibu. Nin haraq dengan nintit. Ya Allah, nauzubillah. Nggih, niki mu tunas rida maaf agung-agung sinampura niki, terutama panitia sakniki nggih. Pegaq pada bilu selawatan baru niki, mudah-mudahan saq jadi amal jariah tiang pelungguh nggih. Jadi amal jariah tiang pelungguh sami, karena saran selawat niki ndeq naraq sia-sia nggih, ndeq naraq sia-sia. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal mufaqihu rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa adaman naf'a bi ulumihi wa ulumi sairi sadatina as-salihin fid daraini, amin ya rabbal alamin. Babus salati ila an qal wa ghairu mutaghayyirin atau tagayyurin taghayyuran katsiran bihaitsu yamna'u itlaq ismil ma'i alaihi bi an taghayyara ahadu sifatihi min ta'min aw launin aw rihin walau taqdiriyan aw kana tagayyuru bima ala udwil mutatahhiri fil asah. Inggih, lanjut nike masih tiang pelungguh sami bahas masalah aiq, nggih, masalah aiq. Pertama, piran aiq suci dan mensucikan, sakedua aiq suci tapi tidak mensucikan. Nah, mangkin nike aiq suci tapi tidak mensucikan itu dibagi juga lagi menjadi dua. Ada air suci, suci tapi tidak mensucikan, itu dengan sebab mukhalid, dengan sebab bercampur, araq dengan sebab mujawir. Nah, antara mukhalid dengan mujawir niki, ie beda hukum. Nike mbe contohan saq mukhalid. Misalan aiq nike mut koloqanen, ape aran? Gule. Aiq biase mut koloqan gule. Andet gule pasir nike, mu aiq biase andet tekeloteh nike berubah warne atau ndeq? Berubah nike? Ndeq, tetep meneng nggih. Berubah. Atau kupi, silaq kupi, aiq kance kupi, mut campur nike. Berubah atau ndeq? Bau pisahan atau ndeq? Bau tepisahan, ande tepisahan. Pisah to aiq, pisah to kupin. Setelah seduh bau atau ndeq? Nah, saq maraq menike yang tidak bisa dipisahkan itu namanya mukhalid, bercampur yang tidak bisa dipisahkan di dalam campurannya nike. Den bau tepisahan. Lamun maraq nike jaq hukumnya tidak sah dipakai wudu sekalipun air itu suci. Ndeqne sah tekadu wudu sekalipun suci. Berembe ande nike saq becampur nike aiq sie. Aiq sie nike. Aiq laut berembe hukum kanggo kadu nuduq aiq laut? Kanggon. Nggih. Lamun aiq sie kanggon. Nah. Pade entan paeq. Mu kire-kire mangkin pelungguh nike, ye lueq laloq sie. Mu kenember atau tuduq no, det palin sie teno. Bau tendeq uduq kadun. Ape gen ragu jawab-jawab ni bini. Kanggo atau ndeq? Anah, araq saq kene kanggo, araq saq kene ndeq. Nah. Lihat kaedahnya. Kalau dia bercampur dan tidak bisa dipisahkan, ante campur mun ndeq bau pisah nike, maka airnya tidak boleh dipakai bersuci. Sengaqan kembe, eleq sie nike, eleq sie nike araq zat yodium. Kan sebutkan garam beryodium. Nah, karena ada benda lain juga di sana, memang ndeq endah ada perubahan, sekalipun perlu perubahan itu dengan benda suci. Maraq sie suci ndeq sie? Aiq suci ndeq? Kedua-duaan suci. Tapi karena dia bercampur, maka air garam itu tidak boleh digunakan untuk, ye teparan suci, tidak mensucikan. Ye. Dendeq terkecoh aiq laut kanggon. Aiq laut ni lain, aiq laut beda dengan garam. Beda dait garam, nggih. Berbeda lamun perubahan nike isiq sesuatu yang bercampur, becampur laguq ndeq mukhalid. Teparan aran mujawir. Mbe contoh saq mujawir niki, anden misalan mangkin nike. Tiang pelungguh bedoe minyak, terus mu araq bedoe maiq sember em kadu uduq. Mum toling minyak saq sebotol nike juk ember. Mu taduk. Kire-kire bercampur atau ndeq, sah tekadu uduq atau ndeq? Aneh. Becampur atau ndeq? Kanggo tekadu uduq atau ndeq? Nah. Angkin menu bace ni ibarat nggih, adeq ndeq ngawak-ngawak, mbe to ibarat mangkin ni julu niki nggih. Wa ghairu mutaghayyirin taghayyuran katsiran. Juga tidak termasuk nike perubahan yang banyak. Bihaitsu, dengan gambaran mbe teparan aran perubahan saq lueq niki, yamna'u itlaqasmil ma'i alaihi, mencegah atau menyebabkan engkah teparan aran aiq. Misal, aiq saq eleq niki mukoloqan gule. Aiq napi jarin? Mukoloqan sie. Mukoloqan kupi. Mukoloqan komboq kenyamen. Aiq engkahan tekene aiq wah nike. Bita aiq komboq nike, aiq komboq wah. Wah berubah aran. Itu namanya sesuatu yang berubah. Anden misalan aiq niki muk takaqan isiq ember. Mut kenen kena aiq ember atau napi? Aiq eleq ember. Berubah enggak? Andai pindah nangkin niki, ha niki, pindah juk ember. Berubah ndeq? Tidak berubah dia. Mun takaqan jaq, ndeqen berkaitan. Mun takaqan isiq ember, mun takaqan isiq botol, mun takaqan isiq galon, mun takaqan isiq kocor. Tidak jadi masalah nike jaq. Kecuali saq isi nike memrombok siq kupi, siq teh, siq sie dan sebagainya, gule dan sebagainya, itu baru berubah. Makanya di sini ibarat mengatakan yamna'u itlaqasmil ma'i alaihi. Aiq no baru entetung engkah jari aiq mutlak, anden berubah aran. Mbe nike tandanya bagaimana? Bi an taghayyara ahadu sifatihi. Dengan gambaran wah bide sifat. Min ta'min, rase wah lain. Mangkin aiq niki rasa aiq, mukoloqan sie napi jarin? Paeq. Mukoloqan gule napi jarin? Oh, berarti wah berubah rase. Au launin, berubah rue. Mule ie bening poteq, mukoloqan kupi jari bereng. Mukoloqan gule beaq jari beaq atau kuning? Artinya perubahan warna. Au rihin, berubah ambun. Motif ambun biasa mun aiq kan ndeq naraq ambun ni. Latif, ndeq naraq ambun. Laguq dimet koloqan aiq gule, mauq aiq gule wah ambun. Nah, jadi kalau terjadi tiga perubahan ini, maka air itu kalau dia bercampur dengan benda suci, maka dia tetap suci tapi tidak mensucikan. Laguq lamun becampur kance benda najis. Becampur kance benda najis. Misalan aiq eleq ember, tibe-tibe ndeq taon nike belencek atau tikus nike tu tipen teriq ember, eleq ember nike. Berembe jari aiq nike? Najis atau suci tidak mensucikan? Mo tanuq keloteh. Wah, nata keloteh niki mo meneng ni, Bu. Kire-kire suci atau najis? Nah, bagus. Jari ndeq kanggo ragu lamun najis jaq. Lamun najis, kalau air itu kurang dari 2 kullah, begitu jatuh najis, sara mutanajjisan. Langsung aiq no jari, ndeq perlu yaq seremin rue, ndeq perlu yaq seremin rase, ndeq perlu yaq, napi aran nike, ambun. Lamun aiq jari kurang dari 2 kullah, kejatuhan najis, maka air itu menjadi mutanajis. Allah. Jari nike rase, ruen, dait ambun. Walau takdirian, sekalipun perubahan itu secara takdiri. Au kana tagayyuru bima ala udwil mutatahhiri fil asah. atau perubahan itu terjadi dengan sebab apa yang ada di anggota tubuh orang yang bersuci. Misalan, tiang pelungguh sami nike amoq parut anu, parut ape saq keras? Kunyiq. Kunyiq pade nggih? Ye keras warnen. Ah, parut kunyiq misalnya tiang. Parut kunyiq. Muq onas kunyiq nike. Mut koloq one leq aiq ember atau tuduq. Berubah jadinya dengan sebab apa yang ada di tangan kita, maka air itu juga termasuk air yang suci, tapi tidak mensucikan. Dengan ndeq nape dengan benda itu, semata-mata benda itu araq saq leq ime nike dengan sebab berembeh nape tewat tegel za'faron, misal mut tegel atau kunyiq misalnya, atau sesuatu yang berwarna, mu ye sit anu aiq saq kadu uduq tu, maka air itu dihitung berubah. Wa innama yu'assirut taghayyuru in kana bi khalitin. Bahwasanya berpengaruh perubahan itu jikalau dengan sesuatu yang bercampur. Ai mukhalitan lil ma'i, yaitu yang bercampur dengan air. Baruq ntitung aiq no berubah lamun dengan sesuatu saq bercampur mun ndeqn bau tepisah kance aiq. Wa huwa ma la yutamayyazu fi ra'yil ain. Ndeq tetao bidean, ndeq tean onki ya wah. Murun kupi wah ruen hampir ndeq naraq aiq ruen. Atau murun aiq gule. Ndak bisa kita pisahkan. Tahirin, syaratnya bercampur dengan benda yang suci. Wa qad ghaniyal ma'u anhu kaza'faran. Wikan maran za'faran, Ibu? Za'faran nike araq rumput. Ape aran? Pupaq. Laguq pupaq nike, nike ten lueq nike leq negare Iran. Ye paling solah za'faran nike. Lamun beli nike seon, seon nike iniin jari 800.000. Seon, kecot aran seon niki. 800.000 ajin seon. Wiq tiang nike kauli niki kebetulan araq wali murid nike ye kurang sehatan beliau. Sakit wah dokter macem lain beroat niki laguq dininiq. Maraq begigit-gigit niki. Iye mejuan mun minum za'faran nike jaq. Anu ndeq karang lalo unggat beliau niki. Laguq ndeq naraq niki, hai leq kokoh niki, pupaq niki. Nike Timur Tengah doang naraq. Laguq atelitin, coba sang pupaq-pupaq ini jari, ini pade jari wah, tapi malah jual ke Mekah. So anu mahal doang, benda-benda maraq za'faran. Nah, za'faran nike ini tepiaq jari bubuk. Biase lamun dengan Arab yaq kelaq nasi Bukhari, araq aran mandi, araq aran biryani, saq isin pewarne beaqan warne kuning nike biase kadu za'faran. Ketuan wikan, wah nike namanya za'faran. Nah, kalau dia bercampur dengan za'faran, ndeqn bau terubah, no aiq mun taduk kance za'faran tetep luaq, ndeqn berubah. Nah, kalau dia sekalipun itu za'faran suci, laguq karena dia itu bercampur dan tidak bisa dirubah, maka air itu suci tapi tidak mensucikan. Wa samari syajarin nabata qurbal ma'i. Termasuk nike saq bercampur. Contoh saq bercampur, misalnya care laeq nike. Care laeq araq embung nggih. Embung. Mun leq ken embung nike tewoq lolo nyambuq tetalet. Mutulin teriq aiq anu daun. Bercampur jadi satu. Ah, nike jaq bede hukum nggih. Kalau dia jatuh dengan sendirinya, maka air itu tetap suci. Laguq anden sengaje leto keteh njuk penoq nike, maka air itu suci tapi tidak mensucikan. Laguq jarang pade mangkin araq dengan masih wudu leq embung mangkin. Wong kah taraq bede embung nggih. Masih. Daye. Nah, lamun nike daye jani aiq ini bide. Aiq gunung. Mun ite aiq embung telaeq ndeqn bine maraq cendol saq ijo no ruen. Care laeq mut kokeh lumut tenjuluq nggih. Kokeh lumut tenjuluq, ie amput uduq. Care laeq-laeq mangkin jawang kah naraq niki ndeq tebedait leq niki-niki embung. Sekalipun naraq embung mangkin bije jari mbe nene mele mandi, apalagi naya uduq. Zaman laeq. Nah, ande naraq doro muq sengaje keteh jaq air itu suci tidak mensucikan, laguq ande dengan sendirinya dia jatuh, muq hancur tapat-tatat, basen ulama, terhancur di sana, maka air itu tetap suci dan bisa mensucikan. La turabin wa milhi ma'in. Tidak turab, tanah, dan milhi ma'in, arti nike sie. Perhatian, Ibu, ampure tiang. Araq aran milhul jabali, araq aran milhul bahr, araq aran sie laut, araq aran sie gunung. Nah, bide hukum nike antare sie laut kance sie gunung. Lamun semate-mate garam itu adalah memang aiq laut saq kering, dia berubah menjadi air, tetep paeq, maka itu masih tetap bisa digunakan. Laguq ande nike wah teolah. Nah, baruq mut anu am nike biasen sie kemasan-kemasan nike wah taq teolah nike araq yodium maraq. Araq zat tekoloq tu aden berembe te aden haq perasen badeq nike. Nah, lamun nike mempoloq ndin sah kadu uduq. Laguq anden garam betul-betul leq laut misalnya taoq. Lamun ande tabesoq, ande nak bersentuh dengan aiq langsung berubah. Tidak ada campuran, maka air itu boleh kita pakai dia wudu. Berbeda dengan milhul jabal. Araq nike, tenlueq nike eleq perbatasan antare Pakistan dait Afghanistan. Ie tejual nike mahal jari tejual nike. Napi aran? Ie keras maraq batu nike. To Mekah, girang kengat nike. Tulan wi araq pengurus masjid nike mengilo. Beliau titip, "Joaq sie Mekah nggih," base. Laguq tiang sudah sampai di Jakarta, baru beliau nelpon, "Joaq sie Mekah," base. Nah, sie Mekah nike maksud sebenarn saq teparan aran sie gunung. Sie gunung nike memang gunung tente bait, ie paeq. Ie paeq nike batu niki. Nah, ie aran sie gunung. Nah, lamun nike bercampur dengan air, itu tidak boleh kita pakai dia bersuci. Laguq jarang badeq nike nggih. Jarang. Nggih. Sie haq tejual doang nggih. Subhanallah. Laeq badeq ndin araq dengan kanggoq on batu haq paeq niki. Mangkin semake emas, tente jual niki, mahal. Masya Allah, angkaq ndeq tunah-tunah be apa-apa, ah, niki ndeq taon, lemaq lah, mahal aji. Ndeq taon niki, ite tabe walar, kedebong maraq niki masih keteh lolon kedebong. Lamun to negare lain, mangkin anu juluq empol, empol kedebong, empol puntiq. Sepeleng ase maraq niki kebeleq to Amerika, Ibu. Ndeq wah jaq lalo juk Amerika, laguq wah guye. To Amerika, 8 dolar aji nah sepeleng meni ande nah selolo niki jaq. At beromboq karing sekediq, wah mau berangkat umroh. Si aji. Muq lolo-lolon haq teketeh ite mut teaq piaq ares, tabe walar, mut piaq ares. Enggaqan mut bait empol, saodaq niki doang, iye lah. Lamun dengan niki, anu, onono mun bait, mun ape, bait serat. Mun piaqan maraq paku-paku, mun bait ten, bait serat doang. Iye tepiaq jari karung ape aran saq, karung gumi. Tepiaq jari karung gumi. Nu araq doang tan tapiq niki, laguq ite ndeqman taon care teaq olah. Lemaq munah taon calon bapak-bapak ni goyo mata tebeng ngendeng ares, lemaq nani ngendeng be pacuan masih to tebeng si batur. Lemaq munah mahal ajin, jaq ndeq mauq. Nah, nike, masya Allah, ye gen, "Ma khalaqta hadza batila." Ndeq naraq saq teciptaan siq Deside Allah Taala nike dalam keadaan sia-sia. Laguq tiang pelungguh ndeqman taon ape taoyat kadu. Bilain baruq nike milhul jabal. Wa in turiha fihi. Wa la yadurru taghayyurun la yamna'u isma liqillatihi walau ihtimalan. Lamun saq teketeh nike sekediq, sampe-sampe ndeq naraq perubahan nike jaq ndeq jari masalah base. Bi an syakka ahuwa kasirun au qalilun. Ni sekediq atau lueq, ndeq naraq ruen perubahan, ane keteh kupi laguq ndeq naraq ruen sekediq-kediq ndaraq ruen perubahan, baru naik ruen. Nah, maka itu tidak jadi masalah, nggih. Wa kharaja bi qauli bi khalitin. Sugul dengan ucapan tiang hakene bi khalitin, sesuatu yang tercampur. Wa huwa al mujawiru. Al mujawir ni saq kedue, baruq bagian aiq suci tapi tidak mensucikan. Araq saq bi khalitin, araq haq mujawir. Saq mujawir nike napi teparan aran mujawir? Wa huwa ma yatamayyazu lin naziri. Saq penggitan ruen perubahan. Ie taon bepisah maraq baruq nike. Aiq kance minyak. Mut aduk kan, kire-kire bercampur nato bepisah? Aiq kance madu. Oh, becampur madu jaq? Lamun minyak jaq pisah. Nah, berarti tiang pelungguh tentuan hukum mangkin. Lamun madu nike bercampur, jaq suci tapi tidak mensucikan. Lamun minyak jaq, biase timaq teloteh nike bareh atas atau bawaq taon minyak? Lebih ringan berarti dia, nggih. Ha, berarti minyak haq leq atas nike anden teaq misalan bait minyak, aiq nike masih bau kadun wudu. Nah, taon biden mangkin nike antara mukhalid dengan mujawir? Bercampur saq ndeqn tao tepisah, lamun mujawir nike bercampur, tapi dia masih bisa berpisah, berdekatan. Misal nendah minyak gaharu. Ape bahase gaharu, bahase dari niki? Kayuq sengeh nike. Cendane, cendane. Minyak cendane. Ka'udin wa duhnin. Seperti ud dan duhnin. Walau mutayyabaini au mutayyabaini atau mutayyibina. Tayyibaini. Sekalipun dua-duanya itu harum. Nggih. Minyak wangi misalnya, mau tecampur nike, dait aiq. Maka percampuran itu dia tidak, ndeqn langsung nempel, baut pisahan, maka air itu bisa dipakai untuk wudu. Wa minhu al-bukhur, wa in kasura wa zahara nahwa rihihi. Termasuk mujawir adalah bukhur. Menyan, Ibu. Menyan. Menyan nike kan apaan ye sengeh menyan? Pendet, nggih? Nah, misalan air itu bercampur dengan pendet menyan. Becampur, masih araq ambun tuh. Masih monyan ambun leq dalem aiq nike. Basen ulama, lamun ambun pendet menyan saq sengeh. Lamun niki kan jarang kadu menyan, nggih. Lamun tu Mekah jaq seh-seh nike tetep kadu menyan. Nanti misalan care dengan Arab nike kadu menyan. Lah, jarang kan kadu, tapi Arab jarang kadu maraq niki. Kadu belilit. Sorban maraq niki doang, maraq bekerudung niki wah. Bareh ande nate napi aran tepenyujungan menyan. Mun pemeneq, mun langkup diri. Anu nike mun anu. Ambu niki nggih. Ah, pendet. Bareh nike tetep pemeruq eleq kelambi. Demikian juga kalau dia itu, apa aranan, jok aiq. Ande na pendet tenunu tuken aiq nu lain. Aiq haq uduq nike. Ande tambuq masih wah ambun sengeh aiq niki. Bagaimana hukumnya? Apakah itu dihitung suci, tidak mensucikan atau suci dan mensucikan? Maka di sini bahasan ulama, wa minhu, dan termasuk mujawir itu al-bukhur, menyan. Sekalipun nanti wa in kasuro, sekalipun banyak dan araq ambun leq aiq nike, maka karena dia dari perubahan dari menyan nike, lamun pendet menyan kance aiq, ndeqen tehitung bercampur nike. Ye pisah nie, eleq bau nunu doang taoq. Ande naraq mu tanuq, mu taduk kan. Ah, masih naraq ambun. Laguq bareh di mun anu tenten aran. Ah, di mana tenten nike atas lain. Vertikal aiq, apa, pendet menyan nike. Jari pade maraq minyak tan tehukumi si para ulama. Khilafan li jam'in. Laguq niki pendapat nike araq sebagian ulama base kene suci dan tidak mensucikan. Wa minhu aidan ma'un ughliya fihi nahwu burrin. Demikian juga termasuk milain. Wa minal mujawiri. Wa minhu aidan, dan di antara yang mujawir endah nike aiq saq dipanaskan padanya semisal gandum. Haitsu lam yu'lam infisalu ainin fihi mukhalitah bi an lam yasila ila haddin bihaitsu lahu ismun akhar kal mirqati. Nah, niki maksud ibarat niki, Bu. Misalan pelungguh nike tabe walat, piaq bubur. Bubur antap ijo. Bubur antap ijo kelemaq-lemaq niki isiq nyampah bubur antap ijo. War, sedandang beleq piaq niki. Metomboq on wah niki. Umangkin berembe. Kan laun dimen tuah tomboq on nike, eleq tomboq on dime tangkat nike araq nitik aiq ndeq. Nah, berembe hukum men aiq nike, Ibu? Kanggot kadu nuduq ndeq? Nah. Piranan piaq bubur ulama nggih gen tao tulis niki silaq. Berembe si hebat ulama ie gen searan ulama nike, ya Allah, mun ndeq Deside Allah Taala yang kasih ilmu ie ben jaq. Terkadang hal-hal saq ndeqman terjadi wan taq tulis siq ulama ya. Nah, berembe hukumen kukus nike? Lamun kukus nike bukhur, nin teparan bahasa Arab bukhur, bukhuril ma'il mughla. Kukus aiq saq tepanasang. Nah, lamun kukus nike jaq, dia tetap dihitung suci dan mensucikan. Sengaqan kembeq ndeqen berubah aran nike. Sekalipun dia, ape nin sebut nike? Misalan mangkin tabeq, aiq men bukaq napi aran tombon dandang nike. Bukaqan maraq meni, oh, kelueqen, mau mauq sember. Bau seukuran sitaq nguduq misalan dia. Kire-kire ande meketuan dengan ambaraqan nike, ones aiq, ape aran, bubur antap ijo baruq tie. Ndeq percaye dengan. Gerah name nine kemeneng. Sengaq nu meneng nike. Maka nggih, kukus nike. Selapuq toh wikan, silaq aneh. Dendeq kelaq bubur, nyengket ngemi doang, eleq tombon panci masih araq nggih. Nah, nike, bagaimana hukum kukus itu? Kukus itu hukumnya suci dan mensucikan. Ah, berembe nani andin bobor antap ijo isi tuduq. Nggih. Wah. Tulit pite aiq ndeq naraq, tilit pite aiq ndeq naraq. Wah, ndeq naraq aiq munggaan bobor antap ijo. Kire-kire baut kadu nuduq, Ibu? Ah, andin ndeq naraq aiq laloq jaq, engkah kadu nuduq bobor antap ijo niki, adeqn siq nyampah lemaq-kelemaq. Boyaq, aneh mun ndeq naraq laloq aiq, wah nike boyaq debu isiq tayam. Aneh ndeq naraq aiq, wah ni, aneh ni be cendol ni ya kadu uduq mai pade no aiq asalan masih. Ndeqn kang, ndeqn sah. Ah, iye kene hai bi an lam yasila ila haddin bihaitsu lahu ismun akhar kal mirqati. Andin sesuatu no berubah aran. Aiq asal, aiq teromboq siq tolang antap ijo, tegodok. Wah engkah teparan aiq antap ijo niki jaq. Ape jarin mirqah, bubur jarin. Wah berubah aran, maka dia tidak boleh dipakai untuk wudu. Masya Allah. Mbe engkah, oh, tutuq ni wah sejam koh anu niki. Mbe teka betelah ibu ni. Walau syakka fi syai'in a mukhalitun huwa am, nah, niki lemaq lanjutan silaq nggih. Wah sejam niki pengajian ni dah bian niki nggih. Lemaq lanjutan niki lemaq ragu niki. Apakah iye becampur atau ndeq? Mu berembe tetaq hukuman niki. Iye besopoq atau ndeq? Nah, ragu niki ape misalan contoh lemaq boyaq contoh niki. Araq contoh-contoh niki nggih. Andin aiq belerang. Napi base aiq belerang, Ibu? Aiq belerang. Pikan maran aiq belerang. La ilaha illallah. Pira mate bagi beras murah, beras datu, Ibu? Oh, ndeq tuah mauq nggih. Mun no jaq mun tapal, wah jaq doal. Pira ne taoq, abis siq tapal. Ni belerang-belerang ndeq taoq ni ibu-ibu niki. Nah, belerang nike biase jaq taoq naraq nike leq gunung-gunung nggih. Gunung nike atau maraq tabe walar dengan hakali lengkoq. Aiq nike araq aiq lengkoq nike ye pedeq, ini tepan pedeq. Ye agak paeq-paeqan. Nggih. Paling julun, hai leq ampanan warne kuning biase nike. Nah, lamun tiang pelungguh juk Gunung Rinjani, lemaq ibu-ibu taek bai nike juk Gunung Rinjani. Tu bawaqan nike leq deket Segara Anak nike, subhanallah, subhanallah, suatu yang tiang doang takjub niki. Takjub kembe ke takjub. Subhanallah, nyengke taek lain nike nyengken musim senyep tutuq. Andin ndeq wajib saq aran sembahyang, jaq ndeq tesembahyang, wah sinjet. Ndeqman kentuk aiq niki. Wah perasaan wah kentuk idap. Eleq sekeq taoq niki, sekeq bukit maraq niki, entan sekeq bukit. Muq tebagi due. Subhanallah, sebelah ti ye panas, aiq niki anget silu kungkuq. Lamun sebelah ti jaq mari idap es idap. Ndeq naraq bide taoq niki. Yo nek, ya Allah, Maha Suci Engkau, ya Allah. Ande mandeq piaqan maraq ni meniki jaq abot pade dengan sembahyang. Ira antot nguduq kelemaq-lemaq niki. Bekelombong tele tende nike laguq basaq simbun. Nyet nike. Lueq keajiban. Muq aiq saq sugul nike adalah air belerang. Lamun dengan koreng-koreng, yuk, laguq mangkin jarang nah dengan koreng, yuk. Araq masih? Anu jarang menu jaq jeluaq. Laeq lueq dengan bejeluaq nggih, hampir laeq rate-rate bejeluaq, mangkin jaq jarang. Kenapa? Laeq nike ampun dengan bejeluaq sengan kembe, to atas taoq kau mandi, ite tibawaq taoq mandi. Ile kokoh bareng temandi dait kau. Laeq niki. Ndeq ndaitan siq bije-bije niki jah. Nggih, zaman laeq. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Al-Fatihah.